Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí beggún gom asó. Toi hás gorí aijja Malaysiar mazé zará Rohingya ókkol así, ítarar babote kessú hotá hoiyum. Toi añára Malaysiar mazé zará así, tará beggúne zano, añárar hatred, hate speech, Rohingya ruled area beci bari zargói. Toi ínolla añára ki gorír? Endilla zodi lagatar barat táke dé ói gele, mani Bormattú tó zaga no fai, táki no fari. Eçé yó tó táito no dibo. Toi Malaysiar mazé hoitó sailé bana mani yián noi. Añárar fottikkán jinis mani dóngco ói giyé dé. Torot edún manúic ziyólot fori boi táikke detention center or mazé. Ítaralla ham goródde manúic nái. Ar zedún manúic undocumented ói boi táikke, ítaralla yó báfa sinta goródde kiyó nái. Beggúne resettlement, resettlement. Keéngori resettle ói faijjum sinta yián. Resettle óibar age añárattún eçé zará manúic asé, beggún honó resettle ói no faribó. Ar resettle óite yó tó bout cómoi lagibó, zará resettlement olla acá gorór tará. Ehón añí saidé becir bák manúicor matár mazé bana resettlement be gúredde, ar kessú noi. Te resettlement goríle yó ek behómot tuáñttú at least 4gán 5gán bosór otóba 10gán bosór, 15gán bosór, kiyóttu kiyóttu 20 bosór ot dói zargói. Te manúic gín ki goríbo? Toi yíanolla bóli, mani añára zará así, fonná tonná foijjí ar no fori, fottí zonottún Malaysiar mazé, Malaysiat zetodin asó etodin ham gorí zonnán beci zimma. Toi zattú ziyántun zimma asé, yíantun ze zeddúr gorí faro, eddúr gorón sá bóli añí beci mone gorí. Toi arekkán jinis, añárar ziyán hate speech, hatred bari zargói, yían ekkán. Beci manúic detention center ot fori táikke, honikka ham goróiya nái. Yían ekkán, yar bade undocumented ói boi táikke, yían ekkán. Ín loi zodi añára oinno uggwá community loi sailé, añára eçé Malaysiar mazé añára Rohingya community 1,16,000 foijjonto asé ehón UNHCR website mutabek. Oinno asé dé community ín óilde beggín mili 60,000 asé dé. Ítara añárattú aró hom koum ói bade hodún ham gorí farer. Ehón beci manúic oinno community r mazé beci undocumented, beci hom, beggín document ola ói giyé. Añára Rohingya ókkole ki gorír? Mani añárattú ekkán zimma asé, ze ziyánot mazé zimma asé, yíanor mazé zimma adai gorón beci zoruri. Ar goto hoille hoddin age, goto May macor mazé beci dhoóñr Malaysiar mazé, Malaysia ASEAN chairman hísafe dhoóñr meeting ASEAN summit soli giyé. Eçé añára hoór Rohingyare dhaikké. Ar añára Rohingyare no dhake ká? Añára Rohingyar zaga ká nái? Tuáñra honikka báfi tafi saiyó né? Toi zodi añára zodi zaga ínot no zai, endilla meeting, mocuwara ókkolor mazé zodi no zai dé óite gele, din céce añárar gunari, oinno zone zará za, zará báfe, zará decision making gore, yíanor añárattú mani loi boi táka foribó. Eçé zodi Rohingya hóraf en hoilé Rohingya hóraf, Rohingya gom en hoilé Rohingya gom. Te nizor community no zaile beci misconception ókkol asé dé asé, misperception ókkol, golti golti dárona, stereotype ókkol asé dé asé. Ínor mazé tuñí añí zodi no zai bade zodi tái daili goi, ínore añí tuñí no zai bade zodi clear no goille, ar hone zaibo? Yián añárar zagar mazé, añárattú aró añárar mosolare buzé dé ar honno asé dé. Añárattú za foribó dé no nái. Toi Rohingya community r mazé añárar mani representation area, Rohingyare represent gore dé leader, Rohingya representative mani beci nái, nái hoile sole. Oinno dike saile, oinno uggwá community, oinno community ttún zodi 10 zon, 20 zon dhakile, Rohingyattún ekzon dhake dé. Toi oinno community ye 10 zon 20gán, 10gán 20gán abas tule dé óite gele Rohingyar ekkán abas tule dé. Becir bák zagar mazé Rohingyare no dé dhake. Toi añára zará Malaysiar mazé así, ítarattún córmon sa, añára 1,20,000, 1,16,000 manúic táki baade, aijja oinno community ókkole hodún ham gorér, ítarar community lla bóli, manúic súraibolla, detention ot fori táki de ínolla, yá baade ítarar card faibolla, yá baade ítarar representation faibolla bóli, ítarar namolla bóli, ítarare accept gorí loibolla bóli. Añára edún manúic táki baade, añárattún ódode Bormát ó zendilla niki oinno koumor gulam, eçé ódode oinno koumor Bormár ódode koumin inor gulam boni boi táka foijjé. Toi yiánor mazé añárar zará leader asé, leaderoró kessú hosúri asé, ar zará niki añára follower asé, tararó hosúri asé. Añára zará niki leadership dir, leadership innin añárattún eçé Malaysiar mazé direct, mani, ekdom dysfunctional, ham no soler, broken, mani, báñgi giyé endilla ói giyé. Toi endilla óiye de yiánor mazé añára hono leaderoré bana hono hosúri di no fariyum. Zará follower asé, añáraró bicí kessú hosúri ókkol asé. Hondilla hosúri yián hoilé, añára honóggua manúic, honóggua Rohingyare represent gorér hoilé, añára íbare no sai, íbar babute ultha fultha, ikká uikká zeddúr fare eddúr añára mani lagat táki. Te din céce jinis gán hondilla ói zagói hoilé, din céce leader íbareyó mani no lo, íbareyó no dhake, ar aññí de íbar ultha hoóir, añáreyó no dhake. Toi jinis yián añáráttu buzá foribó. Añára zodi honóggua manúic, añárár leader ók, añárár honókkan jinis honóggua manúic jinis gán thík moto gorí no farer de óite gile, íbare zeddúr mocuwara diya fore, eddúr añáráttun mani top end gora foribó, support gora foribó, zeddúr mani dhemake fare, thiañ foicá fare, zendilla gorí fare, endilla gorí. Añáráttu íbare modot gora foribó. Tou zodi ham no de óite gile, íbar zagar mazé areggúa qualified zendilla asé, endilla uggúa manúic raká foribó. Toi bicí dukkór hotá, bicí ocánti lager, yiántun May mac lóti ya foijjonto óriya. Bosór guñça ibá, mani, bout zaga, bout zaga mazé zai sai, Rohingyar honó nam nai. Oinno community, Chin, Kachin, Mo, añáráttu aró persecuted, Bormar honó kiyó no fare. Kintu ítara zai baade muúntu hañdi dehái farer, ítara zai baade muúntu hotá hoi farer. Rohingya ódde bad fori zargói. Añáráttun córmon sa, mani gaa mazé lou tákile córmon sa. Añára bicí beháya koum. Añáráttu gairot tákon sa. Toi aijja lóti aññí diyan hoitó sai, yián óilde, mani, Rohingya community zeçé asó, Rohingya leader ókkol zeçé asó eçé, ar Rohingya follower ókkol asó, tuáñrar zimma, tuáñra buzó, zará follower asó, tuáñrattu ki gora foribó, yiáno tuáñrattu sina foribó, tuáñrar responsibility hísabe. Uggúa manúicoré dhaci gorí criticize gora, dhaci gorí galali gora, e jinis yiáno thík noó. Ar zará leader asé, taráttuno gom lage fán. Ar tuáñra hoi faro eçé Malaysiar mazé bana ekkán, ekkiní sára ekkán zagattún ekkán zaga zaite eddo 20 thiañ, 30 thiañ, uggúa manúic eddo 50 thiañ hamai fare de dine. Te aite zaite zettu, zaite 30 thiañ óile, aite 30 thiañ óile 60 thiañ zargói. Te eçé zodi leader hísabe ítarattú zodi aró galaliye fúna foredde óite gile, manúic íba muúntu mikká zaibo né goríbolla ham yián? Honóttu no zaibo. Toi añárar leader asé de ítara yó, añára community re, añárar community bicí elóm no fore, elóm foribólla moka no. Añára ítarare yó bicí bar besi kini, ítarare yó mani elóm no fore noóile honókkan jinis no buzé. Ziyán elómdare ziyán hoó, yíanoré bicí respect goré, yíanoré fúne, ítarare añára bicí, bicí misuse gorí feli. Toi yíanolla bóli añárar leader zará asé, taráttunó jinis inoré, mani, tege añárar community lla ham gorír en hoi, ham gorí zon sa. Añára loi zodi ehón oinno uggúa community asé, in loi zodi ehón tulona goijjón óile Rohingya bicí dure, Rohingya bicí dure. Endilla zodi ar 4-5 bosór táke de óite gile Rohingyare eçé candha loi maribó. Rohingya hoóde koum íba, mani, hosara koum en hoi bade, fosa koum en hoi bade, rastat táke de koum en hoi bade, hórat mage de koum en hoi bade, Malaysia agagura newspaper en ehón ói giyé already. Samne Rohingya muúntu niriya. Mani, Malaysia mazé hañiddo mari no faribó. Tui gere falla loi hotá hoiso. Uggwá sádharon manúic loi hotá hoiso, hondilla hate speech bari giyé de yián. Te añárar hate speech ín zodi añára tackle no goille, añára zodi no buzáile, añára zodi represent no goille, meeting ókkolot zai, conference ókkolot zai bade, endilla summit ókkolot zai bade, añáralla buli oinno community matibo né, añáralla buli eriyar local manúic matibo né? Añárar mosolare añára buzí de, zeddúr buzí, eddúr ar hono community buzíbo né? Tetalla buli añárattún ze ziyántu fare yíantu, zattú ziyán zimma asé yían gorí baade, añárattún zará follower asé, follower ínottú cúndor gorí mani, ar leader asé, taráttúno bicí cúndor gorí leadership donnan bicí zoruri ei Malaysiar mazé. Noóile Malaysiat asé de Rohingya inor hálot mani bicí betal, bicí hóraf. Mani góttu uddú neili no faribá endilla ekkán obosta aái zaibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.